Meumakna MoU Helsinki nyang ka jeuet keu model donya, nyoe gohlom berjalan sebagaimana mestinya. Mantong dalam buku gohlom terimplementasikan. DPR uroe nyoe kan teungeut. DPR uroe nyoe meukeureuja. Bukti jih kanun bendera nomor 3 thon 2013 ka lheueh tapeugöt. Peuék bendera! Nyoe meumakna DPR na keureuja. Meunyangkot ngon Panwasli Aceh, DPR pun ka lheueh bekerja, sehingga ukeue nyoe baik pengawasan pemilu dan pilkada dengan lahirnya Kanun Nomor 6 tentang penyelenggara pilkada, maka ka sah menjadi kewenangan Aceh untuk pilih. Meunan cit peukara KKR uroe nyoe DPR nyang peugöt kanun. Sehingga komisioner ka na dan uroe nyoe ka jitreun lam masyarakat, jak data masyarakat korban konflik, jak peugöt berita acara dan jak peuriksa mandum-mandum hai nyan untuk jeuet ditindaklanjuti, baik tingkat nasional ataupun tingkat internasional. Nyoe makna na keureuja. Memang uroe nyoe pakon nyoe peukara bendera bintang buleuen gohlom jeuet tapeuék. Dan lôn di lembaga gedung DPR merupakan salah sidroe nyang peujuang tentang bendera nyoe. Dan uroe nyoe, nyoe ka lheueh taseurahkan bak gubernur untuk tayue peugöt pergub atau irgub untuk peuék masa boh Aceh. Uroe nyoe meunyoe sekadar DPR peuék selesai persoalan, hanya tinggai bak tiang bendera nyan sagai. Apakah akan diikuti lagèe meutuléh lam kanun bak kanto-kanto pemerintahan seluruh Aceh? Akan teuék bak kanto, ubena kanto Kapolres, ubena kanto Kapolda, ubena kanto Kapolsek, Pangdam, Danrem, Kodim, Koramil, sikula-sikula dan kanto-kanto pemerintahan. Uroe nyoe, meunyoe geutanyoe mantong beuék hana ditindaklanjuti dengan pergub atau irgub, nyoe beumakna hana jalan. Uroe nyoe maka jih nyoe nyang teungoh taperjuangkan, nyang teungoh taban-saban, teumasok baroesa baroe tapeugöt rapat ngon Pangdam dan seluruh jajaran di Meuligoe Wali juga tacikot tentang masalah bendera nyoe. Termasuk ada keanehan yang dipeugöt lé Jakarta tentang dikirim surat yang menyatakan pembatalan kanun bendera pada tanggal 26 Juli 2016. Dan nyoe tatanyong cit. Dan ternyata uroe nyoe hana pernah tateurimong surat nyan lé DPR. Dan tahai gubernur.